Сэриини илэ харахтарынан көрбөтөх дьоҥҥо хайдах кэпсиэххэ сөбүй? Кэпсиэххэ наада дуо? Наада, биллэн турар, хас биирдиибитигэр. Уоттаах сэрии таарыйбатах ыала диэн суох буолуохтаах. Бу кинигэ 2010 сыллаахха Маар Күөл сэттис кылаас оҕолоро таһааттарбыттар. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хорсуннук сэриилэспит уонна тыылга сыралаах үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыт эһээлэрин, эбээлэрин тустарынан бэрт иһирэхтик суруйбуттар. Ол курдук бу кинигэҕэ Япония сэриитигэр сылдьыбыттарын туһунан, тыылга бэйэлэрин харыстаммакка кыайыы туһугар диэн түүннэри-күнүстэри үлэлээбит, кырыыстаах сэрии сылларыгар дьоллоох оҕо саас диэни билбэтэх эбээлэринэн, эһээлэринэн киэн туттабыт, өрүү ахта-саныы сылдьабыт диэн эппиттэр. Улуу Кыайыы албан аата үйэлэртэн үйэлэргэ хаһан даҕаны умнуллуо, өлбөөдүйүө суоҕа.